Paul chuan eng tinge ti kei ni chuan Kristaril ru kan pu ni atian ni chu Kristaril ru pu hian Charles Botin ko khan en kultur ni a Kristaril ru pu hian LED local point LED te kan en kola poi mong PYD po chu tiang ang zel chuan voina khruaina na le mo phurna nei tu te hian lali suwa Kristaril ru puchung hian ko ran kan en kola ama ne na kan in rem phot nuwa midang te ne na in rem na rong bol na hi ke mani chawa kan mo phur tur ni ti hi kan siat sian apoi mo khop pin ka ringa ni lali suan eng tingati mathai jak bung som pania chuan khoi ram po mani le mani anin do chuan an boral don ani ti hialo sei ni chu wang chuan chung kwa po anin do chuan an boralang ram po in do chuan a boralang Pentecost ko ran po hian thu ran soya kanin ke mani le ke mani kanin be chuan kan ding chuak lawang rem na na pianga lalpa ropui na langang kaladu ni sina kan secretary panaron than khamo amalan huna pianga ropuin kan lang ve ngatian ni chu Pentecost ko ran hian kan biak in thatawang in ropui min ti don lo kan ropui na tur chu kan zinga lalpa aron in lan hian ropuin kan lan thin kalom ne mai suban dia luang muala kan nu tei ka zukrala upapoli nan ron ral ve a chuta chuan nu pakhat hian kan nu te than zami chung chang soya pi zami hi sore thei ma seri no mani athi mi a ko khan yan bui ni a lapui voi ni an sa teng te kha aphu ani pi zami hian aphu ani atiani su pastor ha omlo kanupa inavuya kanute than zami chu luang moala ko khan hoten thina ruang chunga in chete a mi nan lua in lelam lua tu tenana ning karpin kan sumal kal ong mai ani afapa map ni ve a om da na thiam lo wangin an ban le ha si an da zuar re re in khopui dung he wa ka khopui ho chuan in siang lam po hetia ku thing thin kha in siang ko ran dang dai nu in ron soita reve thiam lo ma ila bu ve lo ma ila sa ve lo ma ila aro pui ka ti ani pizami hlapuyen han tha atiani lalpa hi ko ran ho te jing aron lan na chu tharau lam hla kan sak thin te ne sin kan khuang pu te u kan fak teng se u tharau lam hla kan sak hian kan khuang pu tam takin norvak hi tharau lam hla khuang buak dan tu remon ti thin anilo tharau lam hla ki pui dik takri in fiat chung chuan chu buak rem thin ula ato pa helaya alaya in horri kha atam ta zo kani sina suan lu ro apoi lo chu wangin heng te hi lalpa kan zinga ro pueron lat na chuani a chu wang chuan ke ni ko ran ho te po hi he tharau lam hla hi chuan tu ko ran ma hian min sel ngai lo anei ve lo le a chen sil lo ko ran po hian mo kan ne na lalpa mani ti an mu ve thiam tlat na chuani ka monu ka fapanu pui hau longa anulungan phun zana chuan kan zai khom chu tharau lam hla kan satatlat mai ke ma chuan lalpan min lak chuan ki in kan zai tlat mai anua report ka mu let le dana chuan ka monu ka fanu chuan ti hian min sila aputea zai ve mia lova khatia lo thu khan inulung phun zana trong khian lo zai ipa te zai kha avan nom bel em mati chat mai chu chuani ko ran ho te u tharau lam la sa theilo khop te hian e alang theilama hian ko ran ho te hi kan chiat na lai in zong hian kan moi lo na lai in tir cha hian kan lom palange tharau lam la sa tur hian in remangai thi na sin Josepha chumo a uten he na khana in sia tir lok lo na san so uteril ru kha sia ri lo wang ani mangai
mangai chung si in zela te khunga mangai chung si in a ro ka mangai chung si in tongale tir luya te brai tonga telovem ni sia e a thei hil to mi thei hil nang a u te hi engril rungan puti hiat nan mo a tong te khale lin tir si na mangai chung si in tan in a khunga mangai chung in a ro ka mangai chung zelin si me ona renga mangai chung zelin benzina mina ko thatu rin atia tu kina pokan ngai thak ato pa chuan an ril ruenge fian natural ta ve ang atang karano awen in na thin su anaw benzamina ibronga chuan ada tira ani pa chuan bu athun tir veka an tangka po ada tir le achia lote thui fen kal to chuan achia lote va un tira kapu inin chunga thil tha tianga tinga thil tha chu thil thalo ben thung rul ni a wain in na thin tangkar no chu in lak sakani an vatia an ni chuan kan rulove ru kan ni love tu ipa po ipu wain in a thin tangkar no chui mu chuan chu kum khwa ini chia lo omros kum khwa ini chia lo omros antia isuan an kirlea a upaber I patanginan han honga omlo adodlen kilea omlo adodlen hongle omlo ato bera chuan mo apian pui bing num hun pa hun a changchia mai ipa chuan tang korono lom ta he no om nahi kum khoin ka chia lom ro se chuta josepha hal rot tu juda chulo trong ta kai te nun na le ka pa nun na chui zom tlatani kai te tel lo chuan ka pa mel kam ngam lo ba kai te aya hian ke ma hi chia lo kom zo ka nge Josepha hal rot tu suda chuan now ta na chuan na nun na asan ta di su Pentecost mi te u unaw te ta na kan nun kan han hian lalpa ma kan riru kai para om ba kan member te berle lalpa kan pathian nun nei ain zom tata tharau le an tharau ain zoma an nun na le nun na anin zom tat to sual si malali suami nga baptisma changa tharau thiang lim dong te lalpa nun na le kan nun na in zomani a lalpa nun na le kan nun na in zom to te hi in tinalawa in mangai tur kan ni zia kan in siat suat sia hian tharau hi kan zinga alo zalen thina kan ne laroin puang chua ka tharau lam la kan sa thina ni chu hallelujah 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 lalpa hallelujah câu than hậu tu in nun na le lalpa nun na yin zomani in nun na le lalpa nun na yin zomani
Hallelujah, Amen. In nun na lelal pa nun na hin sa mali.